Sa manino i le maleifua mai ma le alafai mai o le atunuu. Ia, taeao fou foi i le maimoaga a Samoa e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao. O le tautua faaauau lenei a le EFKS TV i lana polokalame masani ai taeao taitasi ua faaigoaina o le Talofa Samoa. Talofa Alii Semau. Ia, malo le alausi mai le taeao, Tapuala. Ia, ua aso Faraile foi. Ioe. Ua tatou i ai foi i le sui o feau ma galuega o lenei vaiaso. Malo le malaga manuia i lo tatou atunuu. Malo le folau ma le faatuatua. Ah. Ioe, e pei o le autu lena o lea tatou te i ai i lenei vaitau. A. Ioe. A o tatou faagasolo pea i le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi, o le folau ma le faatuatua. Ia, ua maape le falealii ma ua faafofoga maua lo tatou atunuu. Tu mai foi i lagila gale Tamafaiga, ia, ma ua malama i ulugalu le faafofoga maua a Samoa, aemaise foi o paaga a le tatou televise i le feau o le talalelei o lenei taeao. Tau molimoli mai lo tatou tofi e fai lea ma faamanuiaga aua lou aga atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia, faafetai i le susuga i le tatou tofi i lenei taeao, le susuga i le faafeagaiga ia Falefia o Alii Faalolo, ia, o le faafeagaiga taulagi a le EFKS i Tokoloa. O le Pulega a Waikato Matagaluega a Manukau, ia, o lo o feagai ma tatou faigalotu i lenei vaitau o le tausaga. Ia, momoli le agaga faafetai, le au folafola. Ia, o le galulue faatasi lava, o le fono faatasi le manatu autu o le taeao, o le autu foi lena o le tatou tofi i lenei taeao. Ia, o lea tatou te i ai lava i le faitauga o le Korinito, ia, o le mafutaga ina ia toe faatasia aua ua taapeape le, i ai feeseeseaiga i totonu o le aulotu lea. A. A matau i ai se mau i le le faagasolo maiga o le tatou faigamalaga. E felatai pe ogatusa lelei le feau o le Tusi Faitau Aso ma mea tutupu. Ia le iloa foi fai mai e faaosofia e le Agaga o le Atua i latou na faamalo ai le aufaigaluega. Malo le tatou tofi i lenei taeao. Ia, ua faafofoga maua le Ekalesia ma le atunuu, ia, agalelei le Atua ma foai le maua tele, ia, aua le feagai ma le feau ma le galuega. Ae sagai mai ai o le tai i le mamalu maualuga o Samoa, mai lava i mauga tetele seoo i mauga iti, ia, ae faamalo ma faafetai atu i le lagolago mai a le tautua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Ia faapea foi le agalelei a Uncle Johnny ua maua ai lenei fesootaiga i taeao aso taitasi ia ma si o tatou atunuu pele. Ia, ou te lagona Tapuala o la ua tapena mai se faafiafiaga e a? Ioe, lea foi ua tapena mai le Susuga Joe ia ma le faafiafiaga se i tatala lo tatou taeao na liugalua Ia ma se i ave le faasao i le Atua, ia ona see mai loa lea, aua le tatou alofaaga femolitai, tainane o le faatalofa mai a tatou paaga i luga o le tautua a le Televisa lou aiga. Usi maia le maimoa i le tatou faafiafiaga e tomua ai ia le tatou mafutaga i lenei taeao. O ou paia, o ou sa ma faigata Samoa, lea o le a. O le faafiafiaga ia ua tatala ai lo tatou mafutaga o lenei taeao, ia ma oe le atunuu pele o tatou i ai i le aso 11, 10. 11. Ia, ua tau galo. Kau le mataua le tauga o au. Fai si kele vave, kele vave au. Ua kele vave tele. 11 lea o Novema 2022, i le mafuta mai ma le maemo mai o lo tatou atunuu i lenei taeao. A o lea foi ua matau atu i luga o le upega tafailagi, o lena ua mafuta mai nisi o tatou paaga, tainane o lo tatou atunuu, ia po o le ausaafi o le tatou televise, a o ina afe i ai se faatalofa, ia a o maemo mai lo tatou atunuu. Talofa atu foi i lenei taeao, ia, i le Taitai o le Ekalesia, Taitai o le Malo, faapea foi Pulega Mamalu a Alii ma Faipule i Samoa nei, malo lava le soifua manuia. Ia, o le agaga maualuga lava ia o le tatou polokalama, ia mafai ona tatou fesootai. Aumai foi alofaaga ma le fetalofa mai o nai o tatou aiga, ia e le gata ia i latou o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, ia ae faapea foi i latou o lo o i Samoa nei. Maua le fesootaiga, maua le avanoa, ia e faailoa mai ai o lo o mafuta mai le tatou polokalame, ia ona faaleoina foi lea aua le faafofoga maua a lo tatou atunuu. A o lea lava matou te faatalitali atu pe oo mai nei a tatou alofaaga, ia aua le maemo mai a Samoa. Oe lea ua mao mai le tatou polokalame, ia, fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, e i ai le talitonuga, ia o lo o agalelei atu le Atua ia te oe ma lau feagai ai ma feau ma galuega, ia aemaise foi o le tautuaina foi o lena itu o le lalolagi o lo outou aumau ai. Ia, nuu ausala ui le lea gafa o le faletua malolo, ia, talofa e ulusuga faafetai mo le tautua, faamanuia le Atua. Faatalofa atu tua malolo Nuusala, malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, o Javin, Etimani, malo faafetai. Pola Siu, ia, na foi ua. Mafuta mai. Momoli mai foi ana faamanuiaga. Ei. Faafetai Po. Faafetai foi le. Ia, o Sopuaga, Paito ma Leifi. Ia, talofa, se manuia FKS TV, ia alofa atu. Faafetai Sopuaga. I ua mosa lena ua faatalofa atu i lau susuga Semau, faapea foi Tapuala Manuia le polokalama o lenei aso. Alofa atu o lea mafuta atu i Glover Park i Manukau. Malo faafetai Miu. Lima le mamea ne mea lima manuia to you both. Lua susuga i lenei taeao soifua manuia. Viia le alofa o le Atua, tatou toe alafai mai i le aso mulimuli o feau ma galuega o lenei vaiaso. Alofa atu i nei i Melbourne, manuia lava le lua tautua Tapuala, ia ma lau susuga Red. Ia faafetai. Ia, lea ua faailo le alofaaga ma le faatalofa mai o le faletua malolo e Nuuausala. Ia, o lea ua faafofoga atu le atunuu ma le Ekalesia. I Sarah Utah, ia, lena e tuu mai lona aao e faamalo mai, ia, mo lenei aso fou ua tatou aulia i le alofa o le Alii. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa. Vaai atu o le mai atu nai Matia, Mikaele Tevaga, taeao manuia i le lua sa seelua, momoli atu alofaga i si ou toalua ia Ruta Mikaele Tevaga ma si ma fanau i Siusega, Sinamoga, ua aiga uma i le Auvaa ma Samalaeulu. Ia, o la e fesili mai po o le Soalepule. E feoloolo lava nei paaga ia, e, Ia. Samalaeulu, le Auvaa, Mauga ma Patamea i Savaii. Ia, fiu faatali tatou Soalepule, mahalo. E, mea nei, E. Maimoa ane lava i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, matagiā Sese. Ia, malo le soifua manuia i le lua vaa seelua. Ia, o lea e Ia, malo le tiute le lua vaa seelua. Ia, faamanuia tele le Alii i tiute ma galuega o lenei aso mai ia matagiā Sese Taranaki, Taranali mai Niu Sila. Faafetai. E, ia le ma Taranaki le, a, E. i New Zealand. Mala Poutoa, watching from San Jose, California. A, USA, manuia le aso. Komisi Mataialona, a. I Mataialona, Aumua. Aumua. Ia, lea foi momoli mai ona alofaaga. Ofo alofa atu i lenei taeao fou. Se Savaeafe Foa, ia, lea mai manaia le polokalama. Ia. Atonu ai pau lea o nai alofaaga o lo o i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, e pei e i ai nisi o le tatou atunuu e tuu mai a latou alofaaga ae le maua. O lona uiga, ia o nisi na poloka i le tatou TV. Atonu e manatua foi e i ai tatou polokalame e faagasolo e i ai la le komeni foi lea e te tuu mai i luga. Ia, ona o le taumafai lava ina ia taofia le mea lea o le gagana vale. Ia ma le faaalia o foi lele ui lava o la e te le fiafia i le isi tagata la e negative mai lona lagona, ia ae matau oe, ia o la e sila maimoa le Ekalesia ma le atunuu. O le ala la lea e faamalulu atu ai pe a faapea o lena e te komeni mai ae le o maua lelei atu, ia, o le mafuaaga lena. O lona uiga seiloga e toe tatala atu ia borders foi lele a le Malo, ia faatoa toe maua lea o oe. Ia, lea ua mafuta mai lau ama Mauga o Tega. Ia, taeao manuia i lua susuga Tapala, ia, ma lou soatau, alofa tele mo oulua mai i inei i Fort Mitchell, Alabama. Momoli tele foi alofaaga mo ou aiga pele i Faatoia. Faafetai i lau ama. Amanda Tualevao, watching from Anchorage, Alaska. Ia, malo le soifua manuia. Malo faafetai. Tofa Leilua, malo le soifua Tapala ma Semau, manuia le polokalame i lenei taeao. Mafuta atu i Sydney i Ausetalia. Malo le mafuta mai Tofa, lagona e taeao po lava i Ausetalia, po ua ata le 5 po o le 4 i le vaveao. Ah. Ia, faamalo le galulue, afai o lena e feagai ma galuega po o lena foi faatoa manava, ia, malo le galulue, malo le onosai. Faamalo foi le tautua ia i na atunuu. O lou sao lava lena o lea agalelei mai ai ia pe o Ausetalia, a, Niu Sila, manatua e i ai taimi e aumai ifo ai atunuu na mo Samoa, e mafua mai la, ia ona o le auaunaga a tagatanuu o lo tatou foi atunuu, o lo o ee ma papaaao i ia itu o le lalolagi faapea foi Amerika, ia faapea foi Amerika Samoa. Faamalo atu ai, malo le soifua galulue, malo le soifua tautua. Toe 4 minute ona ta lea o le 7, faaiuga lava ia o le vaiaso, ia o lo o toafimalie lava mea uma. O vaavaai atu i le upega tafailagi, e fai si tele o aiaiga o le o le misaaga a tamaiti lea sa fai i le taulaga. E le gata ua molia ai nisi o matua, molia ai nisi o tagata matutua, ia ua molia ai foi ma tamaiti. Pei o lea e tu le Matagaluega o Leoleo ia i le Tulafono. Ia, a o lea e tutū atu isi vaega, ia, seiloga o le faiga lea e fai ai ona maua lea o le filemu. O le sese lava o le tamaitiiti matua ta le ulu vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. E te matau se mau i le soifuaga o le tatou atunuu. E galulue faatasi lava le community. Sasa mai e le faiaoga, fue atu e le matua. Ina ia aua ne i i ai se mea e alofia i ai le tamaitiiti ma iloa ai e le tamaitiiti o la e sao lana mea la e fai. Suiga lea ua i ai i le taimi lenei, ua tau malosi tele le tulei o le Tulafono, a ua atili ai ona leaga olaga o tamaiti. Ma o le a faifai ai lava le amio lea, aua o lea ua i ai lo latou talitonuga, e falepuipui ai le tagata latou te... Ae pau lea o le auala, aua o lau vaavaai atu foi i video ia na tuu i luga, ana le papai ai tagata matutua ia e fua e le aulaiti ia, e le taape. O lona uiga e tatau la ona matua tutū lelei le Matagaluega o Leoleo e faatino le latou auaunaga lea. Aua e se mea manu le i ai o nai tagata matutua ia, ua matua le mafai lava e leoleo tamaiti. E pei ua malosi tele le mo le aiatatau lea ua lea ua pei ua faaaoga e le aulaiti e Aiatatau ma le mea lava lea o le, ia manatua o Samoa lea tatou te i ai. O le faiga lea e faataua ia manatu o tamaiti e fai fafo. A o le tatou atunuu, e moomia le tatou galulue faatasi ma vaavaai se aua ana ua migoi le ituaiga migoi lea faa-Samoa e aoai ai le aulaiti ia, ua leva ona uma. Aua foi la ua i ai le mafaufau, ai, ou te le fiu lava i i aua e mulimuli mai leoleo ae muamua ufoa le kaka matua lea i tai i. Ae ona o lea lava e tatou te tuuavanoa. Manatua foi e i ai le aoga lea ina ia tatou e aumai ai tamaiti mai fafo ua le mafai ona faatonutonu e matua i fafo a latou amio. Mai loa lea i Samoa aua e ese le manaia o le faiga la i Samoa. E le faapea la o aumai fasi i inei i Samoa, A o le aoaoga lea e fai e i latou tupu ma ee o lo o feagai ma le... Ae pei mo tamaiti ma tama fanau ma fanau aoga ia e faatupu misa, o le faiga lea e i ai lou talitonuga e manaia ae fai ai. Ia, o ai lava le tagata matua o lo o i ai e vaai atu e faaletonu, fai le aoaiga. Pau le mea vaavaai foi lea ina ia aua ne i soli le Tulafono, ae o le tulaga foi lea e galulue faatasi. Ia, aua a lea ua vaavaai atu, sole, ua molia isi tagata i le, le taumafai e faataape le aulaiti ia. Ia, o le mea lena ua pei ua faafaigata ai le mea ona ua i ai le mea foi e oso i ai le tamaitiiti e fai ma ona lafutaga, a o lea e faatino ai ia tulaga e le tatau ona faatinoina. O lona uiga la, afai o lea e manatu le Matagaluega o Leoleo e solitulafono le gaoioiga ia, ia tatau la ona tutuaai lelei latou. O Ronald, talo, talo alii, Tui, ia, malo mai Arizona, faafetai. Ia, Fuialii, Fuialii Sope, malo soifua i lua afioga, manaia le polokalame from Sydney, Australia. Malo Fuialii. Teka Suits, ia lea good morning, manuia tiute lenei aso, mafuta atu i Colorado Springs, USA. Faafetai Peka. Ia, o le susuga ia Tui, ia, Tui Tuilaepa. Talofa i lua susuga i lenei taeao. E le matamata atu i lou fale i Nuo Amerika, a. Manuia le lua aso. Ia, faafetai le mafuta mai, Tui. Lauama lea foi ua toe mafuta mai. Ei. Sao lelei saunoaga Tapuala, faafetai ua avea foi le lua polokalame e faafeiloai atu ai i nai aiga i so o se alaalafaga. Malo faafetai. Malo faafetai. Ana Kose lea e fa-good morning mai a ta vaa i lenei taeao. Ia, malo lava le soifua manuia. O lea ua 36 minute te i le 3. Early in the morning in Melbourne. Malo, malo Ana. Malo le mafuta mai. Ia lea foi ua toe mafuta mai atu nai matia. Mikaele Tevaga, momoli atu alofaaga i Sui Taitai o le Soalepule, le Afioga Laaulialemalietoa, o lo o i Niu Sila. Mafuta atu i lana polokalame leitio Pulotu. Manuia lava tatou aiga Fast nei i Hawaii, Susuga Faifeau Faatonu Tine. Faafetai Tunai Matia. Isaia Leala. Leala. Malo, malo Isaia le mafuta mai. Te Pora-nuu, malo lava i lua susuga le soifua laulelei lenei taeao, manuia le polokalame. Faafetai Tepora. Ia ua mafuta mai foi Peka. Ua malosi lea ia tau ua tamaiti. O le sasa i le lua. Ia o le kamala lena, e sao lelei e. O tamaiti a tatou sole e le a le matua malosi i ai le Tui, o le toe tofi lava o papa vaa ke vaai le aualii na. Saia Leala, ia faatalofa atu Christchurch, malo le folau manuia, e lua sa seelua i lenei taeao. Malo faafetai. Malo faafetai Isaia, momoli mai foi ona alofa, faafetai. Vaai atu o Sala, Ei. Pula Leota, good morning i lua susuga, malo le tautua from Sydney, Australia. Faafetai Sala. Nai matia lea e faapea mai, e saolea le upu a le Tusi Paia, a le matua ua tuu lana sasa, ua le alofa i lana tama. Mea lena ua atamai ai ma mea lena ua atamai ai aumatutua. Aumatutua i lenei vaitau, ona o saua o faiaoga ma le sasa matua. E le a Samoa e le iloa le mea lena. Faafetai atu nai matua o lea ua ia toe faamanatu mai. Ia, fai pea le soifua manuia. Malo mo le polokalame alofa atu mai Sydney. Osi! Amanda Tualevao. Yeah, Tupuola, it's 8:45 a.m. and it's really snowing. Also cold. God bless manuia le polokalame. Malo faafetai. Mafuta mai Amerika. Masalo. Tui Tuilaepa lea e toe sau tatou eva i se aso. Ioe, e le o toe mamao foi. I le koe mau e koe. Aleluia Ria, talofa, kia ora to you both. Ia le mafuta mai Wellington i New Zealand. Faafetai. Talofa atu e Aumatangi Iosefa Niupulusu, faafetai atu ia te outou Homeland i le taufoeina o faafitauli. Ia, matou na o le tapuai atu lava. Ioe Aumatangi, mai mau pe aga e i nei. Lima le mamea nei mea lima, sao lelei lau saunoaga Tapuala, ua atili ai tamaiti le le aoaia. Ana tuu lava la i ai e fai ka latou fusuaga, se i fai po o ai o tamaiti e muamua faaletonu. Ai le vaega lena, lavevea ai fua ma le ma nai tagata matutua sa taumafai e fai le latou foi pitolaau e fesoasoani. Ia, sao lelei Lima. O le tulaga lena i le aua e pei ona ta faasoa i lenei taeao Semau, ia, e ese le tupulaga lea ua tatou i ai. Ua matua manuia. Uiga lau faamatalaga e maua le atamai, maua le poto, ia, tele lava mea ua tatou maua. Mafua mai fea? Sa galulue faatasi le atunuu, auauna a le Atua, faiaoga, matua. Tasi, o i ina lea e mafua foi lea, tasi le leo. Aua foi la e alu atu le tamaitiiti i le faifeau, tasi lava le upu a le faifeau, ia usitai. Ia pa fasipau pe a le faalogo. Alu atu i matua, ia usitai. Tasi, a. Ae tupu loa le mea lea ua tau sese ai tatou i le taimi lenei. Pei a fue atu le faalogotā, ia ae i ai le ituaiga lagona faavalevalea foi lea vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. O le mea lena e tau o le alofa faavalevalea. A. Ae le fai lelei, alofa i le tamaitiiti. Pei la ona tau faamanatu mai e Tuanaimatia, o le tala lena a le Tusi. O lou le alofa le tuufau, ae lelei lava ona faatonu, aoao lelei, aua e te toe ma ai. Toe ma, e sao lelei. Mai foi le tala o le Tusi, a o ai le tama e tusa ma ona ala. Ia, aua oo lava, e oo lava ina toeaina, ia, e le toe tea ai se. Ae a faapea e ese le aoaiga e tatau ona e aoai ai, ia, tatou te tigaina foi i le agai i luma. Ia ma le gagana lea ua tatou faalogo i ai, e le mafuta pea. E i ai la le taimi e fuli mai ai tua o matua, ae faafesagai loa la lana susugaga lea ma le aumatua foi lea o le aiga. Ia, o na o pefuga mea e fai. Ae pei o le maua faamanatu, ia, ina ia faataua foi le galuega a le aumatua o lo o fai le taulaga, e faafilemu le keni lea. Ia, aua o le isi vesiga lea na fai talu ai nei, ua aafia atu ai meatotino o tagata, taavale, o fale. Ia, o le a la le aoga o lena aiatatau ae leaga uma ai meatotino i tai? E ui lava foi la e ave i le Tulafono ma ave i le e le aoaina ai le keni lea. A o le matua tuu i ai o le aoaiga lelei, ia, ona ona lagona ai lea, leai la e le toe faia le malovale lea e fai i le taulaga. Ia ua a loka laitiiti nei, ua atili ai le leaga. Aua foi lea ua oo le olaga i lea mea e le i taitai ona matua le soifua. Ae pei o se maua lena tau faamanatu atu, ia ma se maua motugaafa e fesoasoani ai. Ae faamalo, faamalo i le galuega fai a le Matagaluega. Afai la ua outou manatu ina ia faaitiitia le soligatulafono tagata matutua, ia o lona uiga e tatau ona toatele tatou i tai. Faaauelua, a, malo le soifua i lau susuga Tupuola ma Semau. Faafetai mo le auaunaga. Ia, sao lelei lava. O le mea lava lena ua tatau ona toe foi ai. Manuia tele le lua aso mafuta nei i Honolulu i Hawaii. Ii, Malo faafetai, faa le mafuta mai. Ia o Fune Amiatu ma Afi, ia, e ta alofa taeao manuia, lo sa seelua manuia galuega lenei aso, mafuta atu i Vaisale Savaii. Ia, Faafetai. alofa atu i le ia Mama ia ma outou uma i na i Vaisala. Ia, ia, lea o Malo Juna, ah, Tauanuu, good morning from Anchorage, Alaska. Ia, ua ta le 9 le taeao, manaia tele le polokalame i lenei taeao, faafetai. O Thomas Motuga, ah, ia o se faafitauli ua au tausaga o lo o tupu pea. Faamolemole le Malo fai se Tulafono e foia ai aua e foliga mai sa le i ai ni leoleo. O lea ua faatino e le atunuu le faia o le saogalemu i nofoaga faitele. Faafetai mo le polokalame. Ia, faafetai Thomas. Malo foi le fautua, manaia. O Lepa Leo, soifua manuia i le lua vaa seelua. Malo lava le tautua atunuu, ou te faamoni i lau saunoaga. Lau saunoaga ae ua aafia ai si tama ia Vaa, talu ai lava tupulaga i aoga nei i vaitaimi. Ae manuia le lua aso, matamata atu Wellington i Aotearoa, manuia le faaiuga o le vaiaso faapea foi le tapuaiga o le taaloga a le Toa. Ei! Toa! Ei! O le a, o ai le Toa? Ah. I, o ai le Toa? O ai le Toa o le tamaitiiti e iloa pulea lona loto. Pulea le loto. Ah. Sa lelei. Thomas Motuga lea mafuta mai Utah. Matthew Sua. Sa lelei le fautuaga, malosi tele tatou nei mea o aiatatau, ia a o ia aso, ia, a leai se mea e maua ai. E leai se mea i ia aso. Ioe. Ia, o Tui Tuilaepa, tupulaga ua le laki i Samoa, tele aiga ua maua mea. A o aso ia tatou te i le mativa, a o le tupulaga lea o lo o tele ai faaosoosoga i mea uma a latou maua ma le filemu, sao lelei. O River Fuloso. Soifua manuia lua sa seelua, malo le galulue, malo foi fai o le faiva. Manaia le tapuaiga Samoa alofa atu. Ia, o River Fuloso mai Ashburton, New Zealand. God bless, faafetai. Faafetai, River. O le lagona lena i lenei taeao Semau. Ia, e le gata foi la i lea, a o totonu o afioaga ma alaalafaga. Robert Peterson, talofa i lou susuga, manuia le lua galuega. Alofa atu e faigata kipoki mai i inei Ausetalia e tau le apu. Malo Robert, malo le galue. Malia Ulugia, soifua manuia ia te oulua, faafetai mo le polokalame, mafuta atu from North Nevada i Las Vegas. Malo faafetai. E pei ua mafua ona oo i ai le ta talatalanoaga, e le faapea ua ona o ai ua taloka, a o le uiga o le faamatalaga, manaia ia ae foi ai le atunuu i le faiga lea, ina ia mautinoa ma iloa e le tamaitiiti, e leai lava sona alofaga mai le faaalia o uiga o tu ma aga le mafaufau na Fagafaitele. Ia aua e fai lau tala Semau, afai nei o la e i ai lou tina matua i tai i le fale faatali pasi, ae vevesi aoga lavea. O le a la le aoga o le aiatatau lea e tau faalala mai? A. E leai se aoga o le aiatatau, a o lea ua aafia le soifua o le tagata matua. A o le mea la e tatau ona fai, e tatau ona matua tuuai lelei le atunuu e aoai, leaga o le tiute faatasi. Afai o lea ua aafia ai tagata matutua i le tulaga lea, lona uiga o nei falo ma nei fanau ua matua le mafaufau. Ioe, ua matua ova le le pulea. Ia, ma o se lagona, ma o se amioga ma se aga e tatau foi ona, ia, ou te iloa ai o ni fanau, tulou, e o lea e nonofo i le taulaga pe a. Aua afai o la e omai mai nuu i tua ma nuu ia e malu le pulega malu a alii faipule, tatau foi ona oo i ai le silasila i ai. Ia, ua e tatau lava ona iloa, aua o lea ua tele ia video i lenei vaitaimi, ia, a vaai atu ai i ai le matai o le nuu o la e sau ai i luga, ia, o i ina e maua ai lona aafiaga. Ia, e pei foi ona fai atu, a, i le ma tatou vaitau, a ia, lea foi ua oo mai i le taimi ua tatou matutua, ia, o lea tatou te manuia ma olaola lelei, aua a e ola lelei, ia, e umi foi ona e ola. Sao lelei. A o le tulaga lena e taumafai e fai, ia, e vave lava, e puupuu lava le mea lena e. Te te mafaufau i aso ia. Ia, tulou le faafofoga mai a le atunuu. A, kogi, a, ia pe tae le ulu tulou. A, ia e le faapea la se se fai, e ka talo kai kai fai, au mo ko sa ko fai feau. A. E mea wa e manga kogi lo ulu e mai. A mo ngai lifo le fai la. Ae leai se ae o i sa malu ai le va tapui. E matua malu ai le va tapui, le va tagata. Sa tasi lea mea e moni ai le faasoa a le aumatutua, ua masofa le va nofo, le va o fanau, e uso ma tuafafine ma ia ua oo lava i le va ma matua. Aua o Samoa, e matua i tagata matutua, tagata tamaiti. E oo i fanau a le nuu. E pei o ai lava le tagata matua o le nuu po o se tagata matua lava i totonu o le aiga, o lona tama lava lena ma lona tina. Oo mai i Nofoaga Faitele o le mea lava e tasi. Ia, ae ua tau ese foi le lagona lea ua i le taimi lenei. A fai atu le tala a tagata matua e faapea mai, e le o au sou tama, e le o sou tama po o le a. E le sao lena lagona. Ia, e mafua uma mai na mea ona ua eseese leo. Eseese leo. E se foi, o la aso sole ia. Tasi a. Tasi a le. Oso ia i lau faalogo foi i tagata matutua, e tau le faia e matua ae pei e fai e tuafafine ma, a. Ia, o lo o matutua laga, a, e matua matautia le latou. A o lea ua tatou oaoa i Faleseu, sa e mao malie. Ae afai la tatou te tuufauina i latou nei, ia, talofa e i le lumanai o le atunuu. E te vaai atu i, afai ua matuai mautinoa tagata ia e faatupu le vesi, e tatau ona matua aua ne i toe talia i se aoga i totonu o. Aua ne i toe talia i se aoga. Ma e tatau foi ona faamauina o latou suafa. O le uiga o le faamatalaga, o le a matua aafia lava le olaga i le lumanai. Afai la e apalai atu i galuega faavaitaimi, aua ne i tuu i ai se avanoa. Le a ua alu atu lava le maka lea i i. Afai e fia alu i fafo, ia maua ai i i, aua ne i ave i fafo. Afai e galuega, aua ne i talia se galuega. Ina ia nofo uta ai le tamaitiiti, e tele lava la le aafiaga o lou lumanai pe afai ou te faavalevale ai. Ae o se maua lena tuualalo ia i le tatou polokalame ua faamamafa i le tautalaga i lenei taeao, ua le iloa le ituaiga faiga e fai i tamaiti nei. Na ou aoga Semau, ia, sa ou matauina foi le mea lea, i le mea lea o le vevesi o aoga, aua e le o se mea fou. A o la ita lea upu sa fai foi i tamaiti sa matou i ai ma... Aua o le matou tiute sa fai, o le isi lena mea sa matou faia i taimi ia. O le omai o matou nei sa taitaia le aoga i tai taulaga. Taunuu loa le pasi mai Vaivase, o le matou la pitolaau sa fai, e na ona taunuu lava faafeosoi tamaiti o le matou aoga i a latou pasi. Afai e o i Maa, o uma o le mea lea e i ai Maa, faafeosoiga, o i tua. Tasi foi lena mea ua tatau ona silasila i ai le nofoaga lea. Afai e o i Faleata, ia, o le area lea e o uma i ai tamaiti Faleata. Tua i ina pasi a Faleata, faafeosoi i ina. Aua o le mea lea lea e tupu. Omai fai nofonofog a le taulaga. Fai atu ai lava ma ia uiga le migao ma le ma oo lava ina vevesi. Ae a tu loa le pasi a o la e tu ai le taitai o le aoga pe tu ai le malu o le Malo. Agalalo lava ma le pasi e sau ai, toe faaoso le pasi pe a faapea o fea le nuu e sau ai. Faapea foi ua ua matua uma ituaiga faiga e fai ai. Pe a tatau ona ta i tai i se aso. I, manaia. Manaia le ta o ma ave le ta camera. Ou te ofo sole i le fai soo o nei mea. Faapea o le o lenei vaitau e le o toe fusu se isi i ia ituaiga tulaga. A. O le mafaufau lava. Mafaufau. Sue lelei le lumanai e tausi ai aiga. Aua o isi tagata ia e tau vaavaai atu i ai, o i latou foi ia sa aooga. Ia, a ua le toe aoga. Ua le o toe aooga. Le auvaega foi lea ua leai ni galuega e maua. Leai ni maua. O loa toe ofu mai le toniga. Ia, foi na ala ai foi na le maua ni galuega, ona o le auala foi. Ona o le faavalevalea. Le auala foi lea. E mafua mai le mea o le malovale. Ae o le mea ia e tatau ona tuutuuaai lelei. Ae o se toe faamanatu foi lea i le Matagaluega o Leoleo, ia, seu silasila lava ina ia aua ne i aafia le atunuu. Aua e aafia loa le atunuu ma tagata matutua, tele loa le faafitauli. 17 minute lea ua tea i le 7. Ia, manatu o lea o le a taliu atu mo le tatou faafofoga tapena mai Lucy Joe, ia a o maimoa le tatou atunuu i le auaunaga ma le tautua a le Televisa Lou Aiga. America Samoa. 26 minute ua tea nei le 7. Ia maimoa le atunuu i le faafiafiaga mai le EFKS i Faatoia. I le Fonotele i Malua i tausaga ua alu. Ia aemaise le faafiafiaga mai Amerika Samoa e pei ona tamua i a tatou faafiafiaga i le taliu atu o tatou faasalalauga. O le aso lea e tatala ai le se tasi o lala tele a le kamupani a le SAP i ina i Vaitele, faafesagai lelei lava ma Farmer Joe. Farmer Joe, ah. Mea sa i ai le Big Bear. Ioe. Tua ane o le faleoloa faatoaga. Ia, o nei le taeao lena o lo o valaaulia ai le mamalu o le atunuu, aemaise foi o paaga a le tautua a le kamupani a le SAP. Ia, a feagai ai. Tele a latou oloa o lo o pau le tau, ia, e faapine ai lo latou faamoemoe e pei ona tofaina mo le aso. Ioe. E i ai latou faalauiloa na na o le, na o le aso lenei. Ioe, pau lava lenei o le aso. Pau lenei o le aso e fai mai e matuai pau maualalo lava ia le tau foi, ia, aua le faamanatuina foi o le aso ua tatalaina ai lena lala i Vaitele. Aua o lea ua fai mai o le Mega Store i Tufuiopa, ia ae Super Store ia, ia Vaitele. Pei la e tau tele laitiiti atu le Mega. Ia aua uma loa le Mega, oi Super, Mega loa. Hyper loa. Hyper, ah. A o tatou faatalofa mai i le atunuu, aemaise tatou alofaga o lenei taeao, ia, e ofo alofa atu ma faamalo atu ai i a tatou paaga. Latou lea lava e fetusitusiai mai, ia ma momoli mai alofaaga ma le faatalofa aua le maimoaga a Samoa. Pei ona i ai ia se manu fetalaiga faamau. Talofa lua vaaseelua, mafuta atu i nei Ausetalia ua talefa. Malo, malo le mafuta mai faavavega saofai. E ua mafuta malo le soifua tautua ia oulua susuga i lenei taeao fou. Tuaia fua nai matua, latou te le o iloa ma ia mea o lo o faia nei tamaiti faimatai, ova le mimita ma le malovale, ona o na Tulafono faavalevalea ua aiatatau a fanau. Leai se upu a le Tusi Paia o faataua ai ni aiatatau a fanau. Pau le mea e fai i tamaiti, na o le tuli ai foi o igoa o nai aoga, o le tauvalea ai foi, a, tuli ese ma aoga, tauvalea ai foi igoa o nai aoga, aemaise galuega a faiaoga. Alofa atu, manuia le polokalame. Faafetai. Tai ma Vaega. Lia Soalo, soifua i lua afioga, malo mo le polokalame, alofa atu i aiga i Tufulele, Reverend Faavae, ia ma le faletua ia Emi, ia mai Kansas City. Talofa Soalo, ia o la e tautua i le Malo. Ui, malo. Malo foi le tautua ma le auaunaga i le Malo tele. Tui Tuilaepa faamolemole pe te e lua vaai ifo i si ou ago ga o se tui. Na e taulamua ina ia le tau faasese. Aga Levi Walker, taavalia i le lua vaa se e lua. Ia, malo le tautua, malo le tauatai, viia le Alii i lenei taeao fou. Faamanuia tele le Atua i lua afioga alofaaga e avatu i nei Aukilani, Niu Sila. Malo faafetai. Ia, o tui foi lea ua fai mai ana ou leva na ou togia le ulu le alii lena o Limogi. Samoa, a, e, Samoa. A. Matthew Sua, ia. So la e matuai sola. Ei, le siakama, pe a po oe le tagata matua. Sao lelei Matthew. Ia Iona Matagia, malo le soifua laulelei ia oulua susuga, manino lelei le tautua i Vaitogi Amerika Samoa. Oh, Faatalofa atu Vaitogi, malo mo la outou faiga filifiliga i nai aso ua tuanai atu. Faatalofa atu ia Rosalina Faasipa, talofa i le lua vaa seelua i lenei taeao fou, matamata atu i uta, manuia le lua aso, faafetai. Faafetai, lago faaumu, soifua manuia i lua susuga, matamata atu i Tauranga, Niu Sila. Faafetai. Mrs Onalote, good morning. Manuia tiute o lenei aso, God bless you all from Brisbane, Ausetalia. Malo faafetai le mafuta mai Misi Ianeta Seui. Ia, talofa, talofa lava i le lua vaa seelua, ova le malulu o matou i inei i San Diego, California. Manuia le polokalame, manaia. Faafetai Ianeta. Christina Coordinate, Soifua maua mai Christchurch. Malo faafetai. Viena Crichton Tupai, ia, matagofie le polokalame mafuta atu i Papakura. Alofa tele atu. Ia, faatalofa atu foi i le vaega o Aukilani i Papakura. Faatalofa atu Amerika Samoa, pei ona i ai le tatou fesootaiga mai Vaitogi. Ia, o lena ua maea le faiga filifiliga a le territory, ia, mo le Maota o Sui. Ia, faapea foi ia le sui faipule i totonu o le Konekelesi. Faamalo atu ai, ia, i le Amerika Samoa. Ia, malo le lavapapale. Vaavaai atu e pei ona ta talanoa i le aso ananafi, 35 ia sui toe foi i totonu o le Palemene, 5 sui fou. Ia, ae lea foi e faamalo foi le fai taulaga. Ka se mea tisi la faagasolo le latou faigamea. Malo le fai taulaga. O le mau lava ia a le aumatutua aemaise foi tupu o le atunuu, o le fai taulaga o auala o faamanuiaga. Sao lelei. Ua tofo i ai o tatou matua ma outou tuaa, ia lea foi ua tatou molimauina i lo tatou augatupulaga, o le fai taulaga o auala ia o faamanuiaga. Fai taulaga lou taimi, fai taulaga lou aso, fai taulaga le tamaoaiga, fai taulaga foi le auaunaga. Ia o auala na o faamanuiaga a le Alii. Faamalo atu ai le fai taulaga, ia aua o lea foi ua tapena le Ekalesia ia mo lana foi faiga taulaga. A o lea la e faagasolo mai le Metotisi i le taimi lenei. Ia, vaai atu i le tausagi fiafia o tagata lotu, faatino le latou auaunaga ma le tautua, ina ua mauaa le upu a le Atua, ia ma ua mausali faavae papa o le talitonuga faakerisiano, auala ia o faamanuiaga a le Alii. Ia, faatalofa atu i le tamai ia Lesulu Aleki, ia, ma le tina ia Taputaua o lo o mafuta mai Nuu, ia, faapea le tamai ia Manueli, ia, faapea le tina ia Elisa o lo o mafuta mai Vailoa Faleata. Faatalofa atu foi i le susuga ia Motuoaoa, lea foi sa faaluina i le polokalame anapo i le Aua ai niu malili ia lana atinae o le koko. Ia. Motuoaoa ma le tina Malae. Ia Malae. Ia, ma le aiga i ina i Auala. Auala. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Motusaga ma le faletua. Ia, malo le lagi e mama ma le soifua maua i lenei taeao fou. Ia, faamalo atu foi i le susuga Kerisimasi ma le faletua ia Ula i ina i Vaisala. Ia. Ia, aemaise foi le toeaina o le Matagaluega ma le Pulega, susuga ia Amuia ma le faletua. Ia, faamalo atu i le aufaigaluega galulue, malo le onosai, malo le tautua. Ia, faamalo i le aufaifaiva ma le aufaifaatoaga. Oi, oi, faamalo. Faamalo foi ia susuga ia Fui Anaua, i ina i Patamea. Ei. Ia, faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Tanielu, ia ma le faletua, ia faapea foi le Ekalesia EFKS o lo o faagasolo le fausiaina, toe fausiaina o le latou malumalu tapuai. Tapuai i Patamea. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame. Faamalo i le atinae o le Ekalesia, aemaise lava le fausiaina o malumalu, ia faapea foi maota o le galuega, ia, o se auaunaga taua tele. Afai foi o lena e te le i oo i le faiga o le galuega a le falesa, a o la e i totonu o le nuu. La e i totonu o le nuu. Manaia lenei laolao e te agai ai e fesoasoani ma manaia le molimau a Fui i le si o latou foi afioaga. E le faailoga se lotu i totonu o le nuu. O ai le ekalesia ua feagai ma le galuega, e o uma le nuu e lagolago. Taua tele, ma o le aoaoga lea a Keriso. Aua le faailoga tagata. Ia, taua le o e pulupululima faatasi, po o fea le mea le ato laau ma le tovine o lo o galulue ai, ae a oo loa ina feagai ma galuega, ia, o le limalima faatasi e manuia. Ma o le olaga lea o Samoa, Semau, o le fetausiai. O le fetausiai ma le va fealoaloai, le va tapui lava lea tatou te talanoa ai. Mafua ai ona e tulai, ave lau fesoasoani, o lou manatu i le va ma le isi tagata. Ae a le iloa tausi le va, ia, e i ai lava taimi e tu ai le rim. Le manaia foi ia le mea lea o le faamama avega lea na, a, lea foi na tatou faasoa ai. Ioe. Faamama avega lea na talanoa ai Fui. Tasi lena mataupu o lea e agai i ai le galuega a le Komiti o le Faleula. O le taumafai lava ina ia ave, ua tele lava afioaga i totonu o le atunuu lea ua ou faalogo, ua tele lava ina ave le faamama avega. Ia aua foi la lea, o le aganuu lava ia Semau, e faigofie. Ae ona o le tatou lava, ina ua maua mea i o tatou lima, a o lau lea fautuaga Semau, a ua tele mea i o tatou lima, ave mo le Atua. Ae le o le tele ona fai ai lea o le fia foi lea. Ae oo i le Aso Sa e leai se sene e avea ma le Alii. Ah, faatoi foi. Afai ua tele, vaai le galuega a le Atua e ave i ai le faamuamua e. Tasi lena investment e lelei tele. O le ave i le Atua e faamanuia mai ai le Atua. Ia ma ave fanau i le aoga. Ae le o le fai foi lele o le show latou i faalavelave. Ia uma ane e leai se power. Maua le tupe fai mea aoga. Ia ua lea mea o le ia aemaise lava mea ia o maliu ma a. Ia na o ifo foi lea soona fai a. Alu lea o le tagata lea e maliu, ae tigaina ai tagata ia e feola. Ia e manatua foi e le o faapea mai le maliu a mea e fai faapea. O tatou lava. Ae pei o le se le gagana lea tau faasee tatou, o le valevale alofa. Ia la sau a le upu le uiga. O le alofa o le vale. O le valevale alofa. Aua e, i lau na faauigaga o le upu lena. O le valevale alofa. A tuu lava le fesa, o le alofa o le vale. Aua o le alofa o le vale, e matuaga le iloa faavasega le lelei ma le leaga ma le mea o la ua gau ai ma le mea ua faaletonu. Ae pei o le tasi lena faamaite o lea ua agai i ai le Faigamalo fou, ia faapea foi le Komiti o le Faleula, se i toe tau faatulaga le mataupu lea. O fea e mafua mai ai le pologa lea tatou te feagai faalavelave? E mafua mai lava ia i tatou. Silasila la i le Koviti. Taimi o le Koviti, faalavelave ia sa feagai ma le atunuu. O ka o le faigofie. O le fesili, aisea mea e le mafai ona fai? Mafua lava ia tatou. Ae faamalo atu ai le onosai, malo le lavapapale. Ia, afai foi e siisii se faamatalaga, ia o le taumafai lava e toe tau faamanatu atu. Toe tau tata atu ma taulogologo atu. Ia ua tasi lena mafuaaga o le tupu o sauaga i totonu o aiga. Aiga, ua le lava le faasoa. Le lava le faasoa. Ae mafua mai i le fia lelei gao ma gao ma gao ae oti le ga'i. Ia, ae pei o le taua, ia, o tatou lotoifale ma aiga ina ia mautinoa e lelei ma mautu, ia aemaise ia o le galuega paia a le Atua, ia o lo outou feagai ma gapatia ai, ia ma tatou galulue ai. Faatalofa atu i nai o tatou aiga malaga mai. Ia. Lea foi ua i totonu o le tatou atunuu. Ia, malo le malaga manuia, malo foi le onosai. Ia, faafetai i le Alii i lana faasoa. Pouli poepoe, pese fea manaia, talofa and kia ora, manuia lenei aso fou, viia le Alii. Ia pea foi Naomi Peter le faamanuia mai le polokalame, faafetai. O Paleagasiva Sanelivi, soifua manuia i le polokalame o le Talofa Samoa, alofaaga i si ou aiga i le Tui, Savaii. Malo faafetai. Faafetai Emoni Samuel, soifua manuia Tapuala ma Simau, ua umu foi lenei vaiaso i feau ma galuega, foi le viiga i le Atua. Faamanuia le Atua i le tatou polokalame i lenei taeao, alofa atu i nei Henderson, New Sila, manuia le weekend. Faafetai Emoni. Ia, lea foi ua toe maua mai e Peka le tatou polokalame. Aso Sa nei le matou taulaga i Tanugamanono. Alofa tele atu si o matou faifeau ia Poasa, ia ma le faletua ia Mina, manuia le faiga taulaga. Malo faafetai. Malo faafetai. Malu tou tive. Ia soifua manuia lua susuga, lenei taeao fou, mafuta atu i Pavaai ae. Amerika Samoa. Malo, malo le mafuta mai. Susana Toomata, soifua manuia i lua afioga. Malo lava mo le lua polokalame matagofie. Alofa atu mai Long Beach i California. Malo faafetai Susana. Lucy Miller, faamanuia le Atua i auaunaga ia lua susuga. Faafetai tele. Faafetai Ana Lucy, faafetai tele le mafuta mai, faafetai foi le maemo mai i le tatou polokalame. Ia Aneta Seui, ia o le valevale alofa tele ai le gau. Alu tagata la ua oti ae oti atu ai ma tagata feola. Ioe. Ia o le mea O le saoga lena o le upu lena, o le valevale alofa, o le alofa o le vale, le mea lea e i ai nei. Pouli poepoe pe se manaia, e mafua i le fia tagata ma le fia viia ma le tau faasee. Ioe. Sao lelei. Upu Magele, ia, lea foi e mafuta mai i lenei taeao. Ia, o le alofa faavalevalea. Sao lelei polokalame Watching from Christchurch. Malo, faafetai. E Mary Samau, manaia le faasoa Tapuala ma le Susuga Simau. Alofa atu mai Tokelau. Ia, talofa ni. Talofa ni. Susuga le aoao ia Amosa Robertson. Malo lava le soifua manuia Tapuala, aemaise le susuga i le faifeau, malo lava le tautua atunuu. Faafetai o lo o manuia ia lua vaa seelua ma le polokalame, vaavaai atu lava ia oulua, ia ua vaavaai foi ia Samoa. Alofa atu uso, faafetai. Tai lau susuga i le Aoao, Mosa. Tele. Ia, Anastasia Faalili, ia, alofa atu mo oulua, manuia le polokalame fai Niu Sila. Faafetai Vaitutu. Ioe, alofa atu. O le tinā lenei o lea e suafa mai oe i lo outou igoa maota foi lea. A. Ia, alofa atu tinā, malo lava le mafuta mai. E pei ua oo foi i ai le ta faasoa i lenei mataupu sema. Ona o lenei vaitau. A. Tele le mau mea ua lagona ai le iuleo o le pologa. Ae faafofoga la i le molimau lea na faamatala e Fui ia te au. Afai e alu le tagata o latou e ave le fesoasoani, a faapea e toalua taua lea e ave le $1000 i le isi aiga, e lua ipu meaai ta te omai ma taua. E no way lava se tupe e toe foi mai. Toe foi mai. Manaia ia. A uma la le faalavelave i o ua lagomau po o le a lava le mea na fai, tupe ia na maua e aiga ia, atiae ai so latou mea lelei, po o le fale, po o le a. O le faiga saoga lena o le aganuu. Manatua aso ia se mau i le faasoa a le aumatutua, e leai ni faletupe. E ta te o e ave le fesoasoani i le faalavelave la i o. O mea ia e fai ai le A maua se ta ipu meaai ta te omai ma taua, o lena. Aua foi la lea a tupu le faalavelave a taua, na tala loa laia lea o le talofa lea na tao atu, e sii mai ai o ia taua. A o le mea lea ua i ai, e pei e manao foi lele aua ne i down le, a faapea, aua ne i tatou vaivai i le auvaega la la omai. Taumafai loa lea e faga i luga, uma ae, lima i tua loa le mea lea ua i ai. O le ituaiga mea la lena o le faga, faga i luga, na foi lea i o, Ua atili ai galu luga. Taumafai mai o, ae a o atu la a fagafaga la i luga, a o atu i o ae le tali mai o. Komu loa. Omai loa lea fai mai, o le matua fai mea leaga. Ae e te silafia lau susuga i le Feau, o le mea sao lava lena ia e tatau ona fai. E ta te fua lava ta vaai i tagata la e omai. A ta vaai atu o le ituaiga mentality lena na aumai ma o, ae. Ia pau lava la lena ituaiga faiga e fai ai. E o atu ma le 20,000, lua ipu meaai ave i ai. Lua ipu meaai. O le mea E laki pe a koe fia o se faalavelave. O le lua ipu meaai le matata atu ai o le mea lena lea e tupu nei i totonu o le afioaga o Patamea. Lea ua faatino le tulaga lea. La ua faatino. Ae pei o le taua lea o le ta faasoa i lenei taeao. Ia, ona o le manatu lava lea e sao lelei le upu lea. O le matua tau faasee lava o le mea lenei o le Samoa. Ia, o le isi aganuu lea ua ave sese foi e tagata, o mea ia o malo feoai. Manatua e ala ona alu le tagata lea, e alu e molimau. Faataitaiga o fai le faafotutupu o lau susuga i le faifeau. Ia, Ou alu atu ai loa lea i lou faafotutupu. O le faamoemoe e lei na ou alu atu i le faa-Samoa, ou te alu atu ou te molimau i lou faamoemoe. Sau lea ave le talaaga. Mea lea ua tupu i le taimi nei, o le sue mea. A, ua leai le molimau. A ua alu foi lele e sue mai ai ni mea e ola ai. A, le mea lea ua mimilo solo ai e le toatele le aganuu. A o nai toeaiina, Uma le faalavelave la laa mai ai. A maua ai e le aiga se maio tulou le faafofoga mai a le atunuu e momoli ma le toeaina, ia o lena. Ia a o le mea lea ua tupu i le taimi lenei, oh, tamu foi lele e paka atu le taavale i le isi pito, ae pe toafa la i luga. Ia o le mea ou te fai atu ai i le vaega lena e faatinoina lena tulaga, ia ma e lelei lava pe a, ia a o le mea lea o le aumai, ave, na aumai e inu pia a le inu ai, Ma le isi mea na o le aumai fafaga ai ia nai fanau i mea o la e. Ia o le aumai tu i le faleoloa faaniu tupe. Ia. Ua le, ua ese le mea ua i ai. Ia aua o lea e faamoemoe le faafotutupu ma le faafotu o le vaa ulu, oi o le vaa alii o le Susuga i le Mataia i le aso a taeao. Ia e mautinoa foi lava e. Ia ae pau la le mea e malie i le nuu lea, e malu tele le puipuiga a Vaimoso. E le soona oso lava la i ai se isi i le va lea. E maua ai le mea mama a le tagata i i le, aemaise lava latou ia, mo le alu le malamalama. Aua o le mea lena lea ua tupu i le taimi lenei. Ia, ae pei o le, o le tulaga lena. Manaia tele lau faamalamalamaga lena o le tagata lea lea alu e, e alu e molimau, e alu e. E ala ona alu e molimau. E alu e matamata vaai, ia, manaia le faamoemoe. Sau foi la i, oi sole, manaia tele le faamoemoe o si vaega lea. A o le mea lea ua i ai nei, Ia i te i lava le tu mai sole ia sau, ia sau upu maga, upu tau faasee, upu tau faavalea. Ah. Ou te manatua ai le ata malie a le Laughing Samoa foi lea e masani. Ah. A fai le maliu o le palagi, o tagata ia i le family service ma tagata i le maliu, o tagata latou te iloa le maliu. A uma foi la, na alu lava lea o le tagata ia. Ae a fai faalavelave o Samoa, o tagata ia e tu mai i, e latou te le iloa le maliu. A lea o lena, ua momoe ai i le mea lea e fai le maliu. Sue atu mea o le maliu, ua savavali atu ma tagata ia. A vaai le olaga o le Samoa. Ia ae le o Samoa uma. Samoa ola faalagolago. Ma Samoa ola tau faasee. Ia, aua e ta tilotilo taitai e ia aso i matou foi aiga i Savaii ma pei o aso nei o faalavelave. A faapea o le maliu lea ua, ia, aua o le matou aiga, e i ai le latou tu ma le aga lena afai e tuumalo pe usufono se isi i le afiafi, e lafoai i le taeao. Afai o le taeao o le afiafi. Tu lava na ma le aga na sa sau ai lenei aiga. Fou nei lea mea o le ave i fagaena ma tofafa ai. Ae afai la e tupu le mea faapena, o le taimi lava na tupu ai le faalavelave, amata ai ona o atu le aiga. Vele le vao, mea uma. A. Suiga lea ua i ai aiga i le taimi lenei, e leai ni velega vao. E atu fai mga ava i o le mea la e fai le maliu. A. Faifai tala ane lava i ina. Manatua la oe, o lea e tausi. Fafaga le taeao, fafaga le aoauli, fafaga le afiafi. Ae na o le o atu lava faagape vae foi lea. Sa e le afaina la matai, aua foi o lea e faatali paolo ma mea faapena. A o le isi la lautele, tusa lea ua maua le avanoa e ai fua ai. A faapea la e tolu lava aso e, e i ai le Pe atoa le vaiaso. Ia o lona uiga o le a le ifo le taeao. E pei e malie foi lea. E malie ae mataga. Ae o le mea sa sau ai, e ala ona o i le faalavelave, e o e fesoasoani. Aua e te vaai ai e, a faapea o le tatou fanua lenei, a alu atu la le fesoasoani a le aiga po o se tagata, e alu atu la ave le vao atu i o, e ta te te i ai loa ane le aoauli. O le a fea le velega vao? A, ia, o sole, se mea tausami ma si vaega lea. A o le taimi la lenei, oh, toa laa atu le taimi foi lele ua tu le mata o le laa, e alu atu e fua i le taimi ua uma ona vela le meaai. Na alu atu loa lea fia faifaitala foi lea, e le manaia. Ae o le suiga, suiga o le olaga. A o le tulaga o le faamama avega, e fai lava e tatou. Ia, faatalofa atu i le fetalaiga ia Semau Iafeta, ia ma le tausia Alalaai, matua aiga i Nai Saleaula. E faapea le susuga i le faafeagaiga ia Penaia Koro, ia ma le faletua ia Lagi. Faatalofa atu foi i le susuga ia Semau Soe, matua aiga i Nai Patamea, susuga ia Vaoa Alitupo, ia, ma le vaega i Nai Patamea. Manaia, faatalofa atu foi i le motu tele Safety, faatalofa atu i le auvaa a le Lady Samoa, Ia. Le susuga i le Kapeteni ia Seumanu, faapea foi le fetalaiga a Paialii Faofua ma i latou uma o lo o Taila Taumate. Malo le soifua manuia i lau susuga i lenei taeao. Mafuta atu nei i Matani, Niu Sila. Malo faafetai Fepuleai Faasavalu Faimate Sua. Ia, malo Tapala, o le faiga lena o lo o fai ai i lou itumalo. Oi, ia. Faatalofa atu i lau Afioga i le sui usufono, Afioga i le Minisita Lagolago, lau Susuga i le Fofoga o Alii o le Vaega Faaupufai, lau Afioga Fepuleai, malo le lagi e mama i lenei taeao fou. Kaisalina Tamati Tufuga, good morning. Ia, malo le soifua manuia. Ia, o lea la e ua faamauina mai foi e le tofi o le itumalo, manaia tele lea faiga e fai ai i totonu o itumalo, oka se manaia. Ia aua foi la o i le afioaga o le tofi, la i ai se tasi o sui o le komiti o le faleula, le tama matua ia Fualau. Ia, o le tama matua lea na taoa i Saina. Ia o tama sasao la tama na. Aua o latou e faia tulafono o le nuu ma. Ia, ae o le, o le isi la mea matautia Semau i le faafofoga mai a le atunuu, e le o afioaga uma. E ala foi ona taumamafa isi mea, o le saoluma. Aua foi e maua ai sina fasi mea. Lea la o le a oo atu nei i aso fiafia. Aua foi e tele faamoemoega o le a feagai ai, o faaipoipoga, o saofai, o reunion. O le a tatou vaavaai i le tele o le mau tagata mai fafo. Ia ma le aualii la e. O le a tatou, o le a inu foi tama ia. Ia e le afaina. A o le mea la lea o le lea e taumafai atu le tatou polokalame foi ma le ta faasoa i le mea o le faamama avega, se i tau fai fuafua. Ia, sao lelei lava lena mea. O le isi foi mea o le mafaufau mai lava i faatumutumuga o nuu. Ia pei o le manaia lena o le amata mai luga. E vave foi ona. E aumai loa le tofa i ina e, o le a tapu lea mea o ni toe faia, a tatou lena, a alalaga le nuu. Sao loa lea o le tala a le Tusi Paia, a pule e amiotonu, mapu mai le tiga le nuu. Ae a pule tama ia ma na laiti a faavesi i le taulaga, aua o le mafuaaga lena. Tama foi ia sa aooga e Le uma aoga. Le uma aoga, o atu loa saofai i tua ae vaai i le alu. Ia, o le faatupevevesi ia. Toe 8 minute ona ta lea o le 8. Ia, a o le Aso Faraile lava ia, ia, o le faifaimalie. O lea ua aga atu i le, ia, o lea ua vaavaai atu o i ai Ekalesia o lea e faatino i le Aso Sa nei le latou taulaga. Ia, aua o le Ekalesia Metotisi e tele ina faagasolo i aso o le vaiaso. Aso o le vaiaso. Ia, a o tatou le EFKS, ia, e tele lava ina faaaoga le Aso Sa, ia, aua le faiga taulaga. Faatalofa atu le Ofisa Tutotonu, Susuga i le Failautusi ma le Teutupe, ia, ma la Ofisa, faapea foi le Faatonu Aoga, ia, o le Komesina o Fanua, o le Pulega o Fale ma Aseta a le Ekalesia, o le Mafutaga Aoao a Tina, ia, faatalofa atu foi i auaunaga eseese o lo o i i le Fogafale Ono. La i ai le Ofisa Fainifo, la i ai le Ofisa Loia, la i ai le Ofisa Malaga. E te maua uma le tele o auaunaga i le Fogafale Ono. O la foi i ai le faleaiga. A. Ia, ma e tele foi isi auaunaga a le Ekalesia e pei ona i ai le latou atinae. Ioe. Ia, o lo o maua ai le suauu, ia o le pulu, ia o le peni. Ia, o le ipopo. O le ipopo. Ia, ae foi maua ai foi ma pulu foi e. Taga malala. Taga malala, ia, maua ai foi ma le pulu lena e fiafia ia tina matua e faaaoga i a latou togalaau. Ei. Ia, o le a i ai ma le tatou faletusi. Ia, faatalofa atu ia Aukuso Lee ma le aufaigaluega. Ia, faapea foi ona faamalo atu i le faatonu aoga a le Ekalesia ma faatonu o aoga kerisiano. Faatalofa atu i lenei taeao. Faatalofa atu i le laumua i Malua. Ia, faapea foi le laumua i Piula. Ia, ma so o se kolisi faafaifeau i totonu o le atunuu. Faamalo atu lava i la outou nofo tatalo ma le tapuai mai. Faamalo i nai fanau mo suega. Ia, nai fanau sa feagai ma suega aua ou te iloa pe ua, iloa pe uma nei suega a tamaiti. E i ai latou e uma nei, ia, manatua o le final ia aoga lea ua alu. Ia ona tapena loa lea mo suega a le Malo. Ua i ai vasega ia e sue i suega a le Malo, pei o i latou ia i le tausaga 13, pei o i latou ia i le tausaga 10, ia, o lena ua tapena mo suega. Afai ua, o lea ua ta le taimi e le i ai se meaaoga ua fai, ae, ia o le a la le mea o le a fai? Ia koe kapega loa lea mo lea tausaga. Pe a faapea, a o le tagata lava ia e le, lea ua i ai lona lana vasega faaiu a, alu ai loa i le Vaavaai loa se galuega. Ia, sa lelei, o le vaai i le galuega. A faapea o lena e te nofo i totonu o lea o le a sauni e te alu i le aoga ae le i ai ma sau meaaoga na faia i lenei tausaga, a o lea e te faamoemoe i le tausaga 13, a, o lea e te faamoemoe e tatau ona e alu i gauta i le NUS. Afai loa ua e silafia e mautinoa e te le au, manaia le amata vaavaai se fasifanua foi lele fai sau, fai sau atinae. A, faaaoga ai lou taimi. Aua e pei o lea o le a tau fai mama'i le mea lea, o le faamoemoe i galuega faavaitaimi. Tusa la sa fai i totonu o le poto la fai mai, ai, tusa poke le pasi mo tino ae aumai lou igoa i le lisi ou te alu galuega faavaitaimi. E le aoga lena mea. E leai sou lumanai e maua ai. Aua le faamoemoe i le galuega lea faavaitaimi aua o lau fatu lava lea na lulu i E toe fai foi o. E toe fai foi o. Laki pe a maua mai se avanoa i o aua leaga e le mafai ona e alu atu e ola i le olaga i le mea tele, ia e le mafai ona e faia le olaga lea e pumoomoo le sa i ai. O le mea e maua ai oe i o, e pau ane lava le apu e lavea. Ioe. Toe aumai lava lea o oe i inei. Ia, ae taua lou faamaoni i nai fanau, ia, faamalo foi i nai faiaoga, latou galuega fita, ia, malo le onosai. Malo foi le, o isi foi taimi e faamalo i le aumatutua. Ia, o le susuga ia Asiata Lagolago Selesele Fauatea, lea talofa i le lua vaaseelua, matagofie le polokalame. A le ituaiga faalavelave lea ua 30 faifeau e auai, 30 foi e suatai. Fai atu ai foi from Sydney, Australia. Ia, Malo Asiata. Amosa Robertson, o le fai faalavelave lava lea a Samoa. Tiga ona matitiva ai ae fai lava. E le pei o tatou o Toga, o Toga a avatu se latou meaalofa i se maliu po o se faaipoipoga, e le toe taliaina e tagata Toga ni mea e toe aumai e le aiga. Na o le ipu meaai lava, ia, latou te taliaina. Mea tonu lava na o le alofa moni. A o Samunda, ia, e oki lava le toe oki foi, toe oki ma le toe oki o le aiga. Manaia le faasoa i lenei taeao, alofa atu i le lua sa seelua. Manaia le mau lea ua aumai e le susuga ia Amosa. Faaeteete Iona, manaia le polokalame. Ua malo foi oe Tapuala, matamata atu i Hawaii. Hawaii le mafuta mai faaeteete. Malo faafetai. Malo uso. Ia, faatupu magele too. Manaia le ae tapu loa. A. Tago loa e push, taofi uma, aua o lea ua sui le Malo. God bless le lua polokalame, faafetai. Liu Tahimu. Ia, lea mai manuia tele le lua polokalame, Masa Tapuala ma Lausoa, alofa atu manuia le aso, faafetai. Lula Lavatai. Ta manuia, ia, Tapuala ma Lausatau, manuia le aso, Anchorage, Alaska, le mafuta atu ai nei. Faafetai. Ai la le aganuu lea mai Amosa. Le aganuu tonu lava lea, lau fai pakamea. Le aganuu lea a Toga. Alu atu, ma le lua manaia. A tasi kaka le ave fesoasoani, tasi le mea i foi mai. Lona uiga, afai foi e fai lea faiga se. Ona le atunuu lenei o tatou, e le faamaite ai se mea. Afai nei o lea o le a alu le Tulafono, ia, o le aofai lava o tagata e ave le sii, oi le fesoasoani, ia mautinoa e leai se tupe. Talitonu mai oe Semau, e ono toe 10 tagata e ave le 500 i o. Aua foi lau mafaufau, pau lava ia ipu mea e foi mai. Manaia foi lava pe a Faatulafono ma tagata e o. Fai ma se isi mea foi ane, a mea le kuli ma se tamaitiiti. Ia, aua foi la lea e le fetaui ona o tagata matutua. O le mea lea mai e fesoasoani i le faalavelave, ia, ave ifo lea o se pepa loli a le tamaitiiti e sau mai. So le faatali atu le tamaitiiti na le ave le teupusi. Ae sau le tala, e stop le mola. Ae pei o le mea ua mafua ai lau faamatalaga. E oo loa le tatou atunuu i le faiga lea e, o le tagata e le ave le fesoasoani, pau foi lena o le ipu mea e aumai. Talitonu mai lau tala lea e fai atu. E vaai mai toeitiiti 30 tagata E le faamaitea se mea i le atunuu lenei. Toe 2 minute ta le o le 8. Ia, o nai motugaafa lava. A o lo o i ina le tofa ma le uta ina ia faamaite se lagona, ina ia maua ai foi se mafaufauga o lenei aso. Ia ma ia fai mea fiafia le Aso Faraile. Aso Faraile lava ia, se pe tupe pe leai se tupe, fiafia pea oe. Aua ne i avea lena ma, aua le avea le se ma mea mamafa, ia ae galo ai ia te oe o lo o soifua lava. E le leaga le Atua. Aua o le isi taimi, e tele ina e faauu. O le fesili, e mafua i se aga e faauu? O la e te ita. O ai la e te ita i ai? A o le Atua lava ia, o le alofa lava ia. E le i faia tatou tatou te faauu, na fai tatou ia tatou fiafia. Ua lamalama faaiu tatou polokalame, faamauina le agaga faafetai i le tautua Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise foi Uncle Johnny, faafetai tele mo le lagolagoina polokalame lenei o le Talo Samoa. Ia, faamanuia foi le agaga faafetai i le malosi o le tatou atunuu, e le gata i Samoa nei, a o atunuu e mamao mafuta mai le tatou polokalame i lenei vaiaso atoa. Ia, manuia tele le agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, feau foi ma tiute. Manuia le alo atu o tamafanau o si tatou atunuu i le taaloga lea, le Ia. Toa Samoa. Ma le 15. Ia, ma le 15 foi. Le faatino i le faaiuga o le vaiaso. Ia, agalelei foi le Atua i le mafuta mai o si o tatou atunuu. O le a foi se faamatalaga ua paopapa ma ua le taugamalie i le faafofoga mai, ia malu ave i fale i lou finagalo. Tatou toe feiloai nanei i le polokalame o le Soa Pule. Aua ne i e misia se polokalame matautia i le po a nanei, ia e i ai nisi o le a auai mai, ia aua le faataunuuina o le tatou kalaba lea. Ia ae manuteleina lenei aso, faifaimalie lou aso, ia e maua le loto faamagalo, ia ma ia sili ona e maua le loto fiafia e tau ai i manu lo tatou faamoemoe. Manuia le aso fanau o i latou faamanatuina i le aso, faamafanafanaina pea e le Atua nisi o aiga loto faavauvau ona o le malaga a le maliu ma le oti. Manuia lenei taeao, Tofa ia soifua.